get to the point, take a step forward. Ngaya ebuku etaya engi ya karatiga onya nondo ichaga iga nombe tomo yo utuoma bweka angana omgatera igo o ma etetiga totiga taliaro ngaya ebuku etaya engi ya gokonya banto bajande kire kende tike go tanga okwegena ngaya ebuku ambangana maya masasa ye nanyale konda gochika kwaye eiro wanchani Koi como Elia vigenderere. Mwenyezi Mungu, tuacha mbele zako jioni ya leo tukitoa wingi wa shukrani, maana umetuwezesha kuona siku ya leo. Tunapoenda kusoma neno lako, tuomba Roho wako Mtakatifu atuongoze. Nena nasi kulingana na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Siku ya leo ikiwa ni siku ya kunyoa na kunyolewa ya wazee, naomba nitamatishe maneno na wamama. Jana nilichelewa lakini Mungu ametujalia na mpaka tumeonana. Tulizungumza tukagundua ya kwamba ikiwa ni wewe ni mama wa boma, Mungu akusaidie usiwe mama mgomvi. Maana tulisoma tukapata ya kwamba ikiwa unataka mume wako aame, wewe kuwa mgomvi, kuwa anoperas mosquito ile inaimba the whole night, itabidi aame. Alafu baadaye mwanaume Nyangoli ambaye ameandika kitabu cha kliniki ya ndoa, tena ndiye ameandika madhara ya kuchanganyikiwa, anajaribu kuwaonya wale wamama ambao waume zao ni madriver ya magari ya mapikipiki. Mungu aweze kuwasaidia wakati wanaume wanatoka, muwe watu wa kuwaombea na sio watu wa kuombanisha. Maana anaandika ya kwamba driver mmoja akatoka nyumbani akaenda aendeze gari, kwa vile alikuwa amekasirishwa akaenda mwendo wa mbio. Nini mnadhani ilitendeka? Mkikia bete kwanza mureba kegusimbwa ngo mungarugusi iwa onyo sacho ore ntereba ekogendia abantu ekera koimuka korunyumba nonye bintu mbibeti buya nonye tatigeti kibesa buya tebyo monene ngo monene gakogenda nchira omwa mabera nchira na bonsi abara abogorie tata Nyasaye ba mabera nchira aserie talia Yesu. Ekiagara umusacho yote bango umusacho ya makasoka kurunyomba asinge njokonye bomanire akabwate pasi akayegendia abantu bari imemba manyitinga nare n'uburoro barabuwa bakagitinga akaba arakishiregere baikibuango ngakwa bahati mbaya basi halikufika. Mungu atusaidie tuwe wavumilivu. Ndio wanaume ni wagumu na wanatatiza sana, lakini ikiwa anatoka kwa barabara tuwe watu wa kuwaombea. Mata na wanyandiri kale muntu kama no irego chiesegi ngwoma ni gwarenge ngoboli gwarenga aronga naye bono ngurwana ugoji bigare rindi arengo ale koboli wongi kyare koba ale koirana orukunyorio boria omogano yokoraga ora igwa basacha abanainu nonyana abaegereire ndairu nsumbua igwa mosacho yo manera naine Nyangoli agoteba iga ngabakamenyera ubogimo bokongu waliishi kwa maisha magumu, lakini Mungu alipo wabariki mwanaume akatafuta bibi mwingine tena. Mata basacha abajeremia gonte binga mbali ko sale kabatara nyora besa ekero baro liri kibesa omobe
notema kumukwanira nokwanike songo nokwanike uzi nokwanike Faransa takoigwa inki onyorire kibesa igubira Jeremia goteba Jeremia 5 mstari wa 7. Biblia inasema ng'aki ndakore mbabere abana baino bantigire nigo bagotiana ase kinyasaye chingao ekero nabaete ebinto bisaine nigo babete bagotomana bakagenda ase kinyomba cy'abakungu abanyaka igo moigwete indio omonto akogenda ochigotuga nekerari nchara gose nekera igotete igo natebira abasacha barare nyomba erinde mbari kibesa abasacha rigikibesa lakini yori kibesa chikorende family yao ekiagera chingurungo chagokoerera chire lirio igwetoria maseye mbori onyorenga nkwabegete kindande ndio waenga wakanena mkono mutupu aufanywi nini ulambiki itukeri na njira lingogosomi erese ni etabugatie edi ngogosomi bokiriru ntari gokwara ekiagera ama tukari kware go chivinchari akorire ngaki aherire gomosacha gokoba moyo na yarenda buo iwa we have 5 types of men tobugata abasacha chintunda isano abasacha chitaepu isano omosacha number 1 igakoro kwanga epachora abasacha mbaroma etichimbaya zuru chidondi 10 emiaka na beigete kanga wanate gotwara abantu lakini yoko gwakonya goteba ngoyo ngoja kunyoma tara iborwa wono zinyungoyo lakini egenteke moyo kire yani tuko na wanaume aina 5 aina ya kwanza senior pastors they don't care about the family takumeti nanda bana ubalia kera kure oko iwa bangina nabagaka bakogenda susana isate ibungo 10 moino ngabana marete ronde bwensi agorokie gesaku abantu bali bakonya kogorokie bisaku bya abantu batali tayare igobono nkwana gosoma numbers omanye ngomonto omogesi iyagotinde kumunarenge bamura bamwe abo baire buroti Numbers 27 verse 1 to 11 ayintoje tocho abantu bande omosacha ondiga kurukunga acidic husband digana arabori omonto arakoe acid ngasiba norabe moyo aratonyeria acid ase yangero mbore yangara bakogandara kobeka ona abasacha mbale banga chi acid ase mechi yabo arente tobo kongu arete tubururu 11 verse 29 Proverbs 11 verse 29 arente temechando omokungu akwerekererete libaga Biblia gatebanga abakungu baba bakonyi ne aromo konyi keri omokungu arigiri omokonya gotuguta maandiko inasema omonto okorete mechanda ase nyomba yaye omonto okorete mechanda ase nyomba yaye nigo aranyore ayare bunembe obusa aranyore bunayembe obusa igo ngaronye nekerura arware nandi nyasako gotigura arwara geka getari geke lakini abantu bawo goshugulikera babure abana nabao lakini enjera kware ko bagandi bune gari yemera omongina noara bago chiwake simi babolingana kitata abokire omongina oli omatabi ngatata karanga mbie kikwa ngakere simi karatiga mangana izo gote noari igo igure muna abokire omata bagaka bege ntongere mogo chimueba bwato bwadi bogeti kore njero taraika kotini ekiagera ari kotini onye bwadi bogeti tayo norabu ekina igoro yao ekiagera ebengerie korokwe pangi ya mokoima no mongina ora ngo kumiore sa kumietaraika ekerote bangete igoko koba moyo takobe acid erie getondo ge kumururu ke imoke rioki abarogi bakumiga ya nao bakoraiga okay omosaji okonyu are ko igwo koboringa amaji okonyu ngayari atagetaere liguno no gosibigwa sibigu aroje ngo mokungu oyo nesirebu mokungu etananire mune ng'ombe erege kongo oetananire ebinto nabo birakori lakini yesu yorori agokori guteye ko mwanjira arete makere iguru omanyete kerora akwe
yawa tabanga bano mongina pole rende gotense na bere abayana abanze atabanga abayana abanze nonya na ababe na abanze omugano yokoranga ki nande natosoma Jeremia ngarangeria abakungu bamanyete kubokia magomba bayerere omukungu na ijo lyoko jangarara bune enjoke ya iguru omugaso mukungu boli tako yeririga ekiagara yanda ndikora tinga ki basaja mutakorosiri yanda rinde konyigweto montako jangarara kuruga ari na inyora kende keke gwa korete nginyore bosaigo bono gote fimbo ya mbali aifanyi nini yani umusaja are buoye okaga no mogeni agoso abu no mogeni okaga maete kangana teba mono kuna aratigire gabo okay umusaja onde gakorukunga general husband tiara araburi akaro montaro morwa iratari kwenyara nyagitari kyako iru general gosempura ibedi nkyako jiwakari ku general njaire ru general ekiagera general eria no gotwara kibesanke amatibabu nakorete ngaki lakini private no emini buya nonya no bore monjigo koranga ki abasaja mbale bakurunga general husband oyo moriki gagotebanga general husband abange babo banyora sabangi na bale batano oyo monere naende oyo gasabangi naba gokorora bakugamba ogoseka manyamuka eta iyo wanto iwana saba batano munaro mukayeta iyo ekero mukayaro agoseka munesese koroma ande kwe gwa tabangi bono karagamba yainu munabangina ayabo munabangina ayabo igo general husband imbaro yani omuliki batanga barabwo banjete kobera sabangina no konyora babuterete tari kende babwate gosenkwa yabakwegera matera gosenke ombe babwate ngana jana nyora bangina babutetenza nanje nakorangaki tena etakona kobuta ovyo aya buta so montara konyora manyige ndukware gokoro mosaja bwo mwali gakorukunga baby husband mosaja ando renaki omwana aba barabote yare parasite like oko wakobori gaki odi mongira bwairire obokimambore gaiga baby husband akamwana akobori ngina gobokimambora ngango ekiagera ere tabugati biasara byagento kieke byakorengera liga kyanto bakuri baby husband naende ere netokonyuomete buna bakogosa na iga omorechie kina ningo ngina otako mararo koruogembo kochibogira ngonga ntagetengende turakwana ni mamu omate nayoririete omokwana ni mamu ngakingie mamu aye onyantu arenge nje naye kangana kobori lakini tigantige igo mamu ngakiacho gokitagete goteba gokoba nayo omosacha naye soro bwebintu bire buo takono goteba ngura chikura tebie mamu mataba na ubali ngura tebia basae ngaki akaro gwacha akire kona korengereria otaramini korengereria kara tware bitenga bitano bya matoke ekiagera ayoko nya korengereria gochibosia matunda naro ebisuguti mbije bitakwe ebisuguti ebitamutamu mbije bitakwe igora kirinto igwana ini naende nonya de chinsaga njije chitakujita simekiri bana takanya katikanda abolie mamu gosine bwate chibeza naye kabo mosajo okoro kogembo atebe ngambekere chinsaga cha siringi 100 ngire go charali go chinka bana rae tako ba baby husband kabo mosaja buyetenenderete ebikesi binde kara baiboli bagocha kubinyora igo bat biago sinyire abono nakabagake mama erinde mama onyora libaga ogotenga tatu omwanone oyara tai mukungu kwanyorete oyara mbosa kabisa nago kaniri tata onje ningende chire kati nkora tunga buno oyo ngoro jogera yaja erinde erio waja koiwa omomurondo batenga gaki omongina kora njontebie omosubati okora tengaki ngomoro jogera mangana yaba no mosacho oyongo omwana igo masacha no yogosoro bwebinte bikomu. Naomba tuingie kwa Biblia sasa. Wakolosai 3 mstari wa 19. Biblia inasema nini? Wakolosai 3 mstari wa 19. Biblia inasema
na inwe abasacha na inu abasacha mwancha abakungu baino mwancha abakungu baino timoba n'oborora ase bare timoba n'oborora ase bare abasacha bonsi ese babeta abasacha bali bayiboire bori abasacha igo konyora ekerabwate chingendo chiri kando arinde tesimi gagwesibia amanyete ngagarimeti password yo chenjirigo oisire konyieba nkiako na gochenjeri egere oyorata amanya kware komanya nga we have 6 senses while you have only 5 senses ngware konya gochenji password okware gotiga igo ngongita takoteba abakungu abange bakure abande narandiria matangabo ako chikobori nga nyomenda ningasore amatebi nyomenda nkazini susana lende ara ningasore oyo makoma oko chikomoire kuchimara matenga lakini nota etengwa kesa balia ya mongo kore oruo arukirororo yaba buna mosio segi kwanyoro omonto akiro omonto motu akorire ngaki igonkirare gatebe saba kungu gokobori nga nyomenda ningasore gokonyorango koretererare bwatokana manganangu anyomenda anda wano mokungu ole moyo nkiuko na kuririe simi omosacha egekogera nonyori ekioko nyoro nkiora mokorere apigaye ngumi kwa ukuta ni nini inaumia chieri ibere chiare kurwana geti ngigeko umia ete akinaye kwa manyegente ekyo kwa manyago gwatiga aki inamuboriri akareta chindo bachinge chiesesere ne chimanu chiakorera matuka atatu bono rande tindi kobori inje bono tigankire omaete kogokira eri nari eriogo gogo changarara ngati tingwanjaro muno tari gwanja ngwanchi gwore gwarazima gongida dagateba abasacha amba abaseko banoborora saba kungu babo nayororoba ekiagera buno tindiete igo chingurunko era chire abasacha abakogamba only 25 years muna gwanywa marero watere sani watera lero maete ntuli gatero mwajistera lero kunga ae nyansembo igo enyansembe ye koru yabugarero asemya ko 23 koerera obogambi bwakorire ngaki asi bano inyorenga gojibosia igo mogambi no moao na abaise konya gokali mate sabunjire tu agakorire chiakali ngagajire 13 ngoli kaisato nkalirenga amangana yago korukali ngikorumaega ngorenta ruore wochaga iga elindo manje konga parents kaledi parents yeyi borongo gokorere bikone igo kita takoteba tako banobororo chinga kioro mogambi na batebiringa feliki akarago chierwa koegwa mangana buna nyasaga netie gitabu kyo gokora iga eninete agateba ngase kero kiabono karantiga agakanga nguchiare kogandara kobo mugambi omoerio emiake kaere ebere yoka akaruo bogambi nonya naye nkoruo bogambi omanye gokori gwaria gocha na yakogenda bagaka bange bakura oborwire boko mubwatasi nini asengenja atari ndiri buya asengenja konyoru gukorumaga munariria eninete yagero okubuango abasacha mbale bakaranseta abande baigwete liogieri agore toboremo mukungu atamanyeti akorete kinde mukungu atamanyeti abwate chi account isato mukungu amanyete yemo ani agate bango maeto mukungu iseko mohorokie bintu bionsi omaete ora anyore gwa chira sara bono mohoro kikiria kama igete kumanya ngabono tige binde omosacha ore moyo omanyete nga mambita ko manye kigekoba wike familia ye manye ngani kikegenderete 13 verse 22 Proverbs 13 verse 22 Biblia inasema omonto muya niga gotiga omwando asa abana baye orochonya gokugora gokobisa orakwa ebintu ebimbi bo omwando omaete naye gokoba moyo manyanga na abana baho bagochandete na bugokorigeri bono gokobarigeri baorokie arafu na asa abachokoro baye bono korende obotenenku bw'abanyana ebibe nigo bogacheire abanyana oboronge igo gokoba moyo okonyora kwao gwensipi efamily yaye komanya koba nabakungu mbare na barabuchintingoka basacha abanonye mbari gotworokia ebintu bya bese babegete bakungu mbare batabugati siri agochigoteba bigungaki epikipiki yeye buna nagendiri para iga mambi nkogenda ndende ate epikipiki yende nande bono ntagete ndete pachachi
ekiagere ne TVS omaya kuruimuka omosaja ataraika bosongo oyikire so mosani oye amatenga babo omosaja muna konya tujandegete iga murangu arango gosabeke biriti kumbo ogachire kibesa cheisanire ate abatenga bono ne pachachi akorenta gochita asakareta kaigeti bosongo aye egiakorenta ne kiaino naye gokoba moyo Biblia goteba ngo mokungu omongaini akoagaja gentoki okoagaja noko gachobo bisi Nakia ko Abrahamu agoteba nga Sara moise kominto maana Sara moise ko mwa Abrahamu olenge akamanyanga ise ko batangazera nga no mogero ye ngibara mokorere madera ye gwasoma mariko Samsoni akangainwa jikorigere dalira muna tererete ajiko morigere muna kogirigenta akeba gateba ngo ngetukie yegeze na ibore tu nanya kugingirwa mokungu aganchanga leo ni leo kama sio sahi yewono kama kingera kama tabi ngawara tama bafirisi yabuo bafirisi bagacha ngiba korera Samsoni Umadino nyana era bera benga amangana yuko nakosokia arare tiro mochando buo gacha mangana ari buo abera arali buo ono bago tameranga omatebi olita kogero itu amatenga no bugate chibesa inje mbugate raini nkorozi chibesa litu koligima nabeka gocho ekiageranse ko matenga ni mbugate chibesa igara agerenga nyunchera oro goko bamoyo naye ebintu byaino bekamino abagaka mbatumiete gatabu kya Mika bobe oko umo agagoteba ngomanyete nonye no mubani na baroche iyagoteba nga ulinda mangana kurwa somo nuo nonye muka otaya manya ekero Biblia goteba ulinda mangana terateba ulinde chi account terateba ulinde mpesa pin terateba okore bintu binda sobo bisi obaroti anda arabuli abasaja mbalenga baromo sangirika noyo araru arakire muka yagenda mpesa withdraw chibesa ngakie kali eyo wa moyo abanderende pini yako siri ya nani baka bali tole dini nande to jaka kotera esegine ndoro nande kende tikatorore igwa ekonomika goteba ngorenda mangana kuru motomo nuo nonye muka otaya manya Biblia inamaanisha ya kwamba mahali ulikuwa unaumia kwa biri yako usirete ujumbe kwa nyumba mahali ulikuwa unasaidia wachane mayatima marafiki zako kwa hoteli usirete ujumbe kwa nyumba haya yalitendeka lini wakati King Ahab waliongea na Naboti amzie shamba lake wakati Naboti alikataa akamchukulia bibi yake ujumbe nini ikatendeka Naboti agaitwa orojo muntu musaja onyana akirete ngantu agamba muna basaja yasinya kango mukungu na leta takiri na kigeko gara Mika 7 mstari wa 5 Biblia inasema ya kwamba uchunge maneno ya milango ya mdomo wako hata bibi yako hararaye kifuani mwako asiche akajua lakini ya mangana yechi account amangana yechi mpesa pini eyeroteba anda bande ngomboli bale nganda matebya so kichibesa tamenga inda muikere taba kungu ntu oboire mate tonga chibunduki chiabo ganda chirie K47 ibatu oboete ekiagara nne kunya goteba uri nganju mwako uyu tarahera na bonda anyore na nganyire omusacho kangangari rende okunganya ayo nganya bosa anyore besa njikora tigaki ete naye kwarora ebintu bikabikega peti things na bibia saliri chinka chiaito ebintu bisininiga osoma kwarenge Mika isana bere ngo bitano Biblia inasema tobaisa kwegena omogisangio gose gosemeria omosanio orende amangana akorwa somonuo nonya mukao tayamanya mosajo gendo gambi kunangina ngai gubuna muka ankorera igumuna akorire gocha na ndo icha kebumbi na kwa wada ngakina igumama konte ngakikwa makorera bazi bone ntingo kaya matenga abuye se mugare ko gambera yura ondo fututeni arrest 10 omotiga gocham onye nyoko ko gambiri kwa igure nga makoso daro tafuta njia ya kutatua maana wewe ni mwanaume wewe ni kichwa omaye to motugora na yoba ngo bobekiri chimioro chiko yana kaijiri
amaisa arakorora rendi omunwa rogota kuna rendi abongo ngaibo bekire amatorenda koigwa oroche omotu no moberonde ngento kikebwate weight no monto mosaja kokwaro kwa motu togo tware weight omonda atanga egaki na bantu mbanyora tabasaja kona nje na akora tengaki ani abakungu barerire gose barerire bare agachia kanyora agakaga nabo bano orerire omusacha agocha nyomba saa 4 abana aba mumanyete buna anko ko garamba na kuragera nera semesa ande chi abapati bayanga no musacha okogende dini okosoma mariko kaba ronda ari ebori inki atali kosomera Psalms 128 verse 3 Psalms 128 verse 3 mbona azisome huko inasoma kwamba mokao nabe ase nyomba yao buno musabibu naba ase nyomba yao buno musabibu okwama masabibu abana bao nigo barabe bunemisa ebisabo byemesaituni bono rindi baikaranse baitana nemesa yao musajo woja saine abana mbakaranse te bamoganyete mate no nyane kerora akwe materi naro gateranga abagwa ko mupira isiko nae korarari kiagara mbako manyeti mbaro jigende kwa bakonyete naye gokoba moyo abana bawo tiga batere tiga bayigubuyanga tato chire weke tuonise tato chire yani ekebusiko chiga igakwa kana yego tangasanga eruoti yenka yakorire ngaki kwa manya ko wetu ani kona turungu ke ego tangaza buyego taliyo mosajo gasomo chi esese yaboliga nero chire ingonji agubono ekebusi kyabolinga gasoire goja nyomba ataraga kapio pogisi ya magachi abana babolinga oyindata anda araso agochierumuga omonginero teba ngaliwe ligwaro tindi kwaboa nande tindi gosuka iyongo tenenaga lakini ntene getuki stand by elinde koroka anyora ningora tengaki nimbwate security isaine mugako akwe sabari yemo kiaba mpresa yage ndarali arora ngo charuki wore presa anya tuli kuororoba yego charuki wuma teteliko anda ase teliko anda igoro yego charuki gwa ko yari nire irongo ngasi yogo ikatekora tingaki goko bamoyo naye tiga bantu bakogokere bayigubuyanga gwachire asaja bande bunaika igo chakire kobori ekengi kerensa ekengi akata sengaki engombe yenga kieta igoteti egento gatenga kikereiga etibie yengo karorire etibi go kwagoroka beka nyomba akwagorete kwacha kwarora ebieka ya nanda basacha bande mbara bakora abana bagoka tato chire weke tuonize liliako genda kumwali gani kwa tanga ngonja bure yana ko jijikoni yana oba seli ko jijikoni bono bako na kogenda ko jijikoni yese bako seli gocha bone kerura abuli chikura tikachinga kijasiasa chiraika wokoboli chikura ase family yao obolinga bano gati yane na mamo mino toraisa koboli chikura ngomorae iyo bagotenga naye bueka nande gogoiketebe onyoro mane naye bieko koretengaki motako rosi chikura akaro siase taraika ende siase goika torane gosentuatanane ototatanane kiagera tukwana koros onyo omwana ogokogokera tigamagana yokomanya sense yaikire ngante gete korara igore TV ngana igusanane gosenga kibateba bao ngaete abana bao nabuga babako kogokera abantu banda bagomba mbabugata abana bako bagokera togo shukuru kiagera nyasako baire ende bagoke akero bare naye basaja bane batanga ujumi yakina ngabano taikogora bosi kyaro ujumi ngakiyakora ora bakorigi chibeso korigi gweka korigi lakini yoko wadango maete bono mumuru ya tokorera gosinga ki aye 5 verse 18 Ecclesiastes pasaja bana te bintu nkatoli to kuere onyere kero to go kwanyora ngesteki nero okay 5 verse 18 Ecclesiastes verse 18 nama aya narorire aramaya na awenerete
aya narorire Sulemani arorire aya gwenerete no gorangaki no kolia okolia na konywa na koba no mogoko ase bintu ebi byonsi omonto echandeire aiga inse yerioba ase engaki y'amatuka make nyasaye amoire ekio nakio egetari kiaye bono eki nakio egetari kiao inte bintu tori uchumi ero tigekine nande munekona gokina nyasaye nesa bari akare tamanyeti uchumi nekinete reta mose bintu tori erinde kero ukwete abana babori ngora nyama oyo ndo bori ngora togorera obosi oyo ndo bori ngora sukari akangaini kabori ngora tosomi abu bonsi nebiroro bakorete ngaki mata basacha mbale batamanyeti sukuru abana babo bagosoma ako igunga abana ngo jibare sukuru lakini sukuru bagosoma takara tingaki na nyemba ali mu bagosoma bana baye tabamanyeti ona ego koba moyo reta ligiana ebinto reta tori ngato abiro tori nande tugachebike erinde bije bitokonye tusukio bogimobo bano muntu gengateti agutara litukuri manchara chiarisa akarora arare nyumba mukungu tako manyanga ndiri kwe ngatete iyaga tanga inje bono manyete gonkumeti na kende banongeri yankomoa bono kuchia mugarukire baba chimorura gose chimorura igono mogana koru he ngoko umia no rio koromu gose no yokoeresa igoro yao ai agu abasacha mbale banje temegoko akonyora sabande bakwego kinere obwe soya we wote abanga inta libia mesa ntaisano na inche musacha ntali lero ya wisano oyo ndogo sone era tabwati kinde pi abana akabakara irinjara we wote ba inta isatu igone chiginis igone chiseneta oe gubono nywa erinde bono kwe wogotera gujikanga mbono ngocha ayakara acha bono na endi ngocha gujure kare 21 verse 17 Proverbs 21 verse 17 Proverbs. Biblia inasema omonto bwanjete megoko goikabo motaka igebeterereti inabidi kama ibada lazima uwe masikini na oyo bwanjete kwegokia ne divai na amaguta takobo monda igona na bikunyareka no montari kanisa na ndo gendo chiura iba kwe wo batanga ngere ligucha ngano nyenti Mateo na tebeti gwe ngarindi ngosi babike gazinda yaye aye liba goko na koiba 25 verse 27 Jeremiah tangeze bali bakonya koiba bangera bono mugaso igoro Jeremiah 25 verse 27 ase bali bakonya koiba nganga Jeremiah nganga Timotheo na tatu wasi bebizinini azinda yayi ajesiba biyonzi inasema elionga tebigwa ngamba tebia mangana aya ayanaro mwene bwemeganda nyasaye bwa Abaisiraeli agoteba igo kanywe number 1 kanywe akona koiba kanywe nande kikaba motinde na moroke mowense na timo imoka naende asengejo yesegi ndareta segatiya ino igo kona konywa manyange segi ne korata ngaki omaete nkugure no nyempara egarie korumo ino tebwati tochi chionsi se tochi etali no oraire mboranera manyango marebi naraire nsa asibono gokonywa ya tiga konya koiba kanyumu na chiro ando mateki bakora ngogi ngabarabu bali konyuchanga ngechanga bangine bagotiringa basi bono bali bakonywa chanire 23 verse 29 to 35 Proverbs ngango bali bakonywa chanire Senator Napoleon Pambua ngango mara kama Simba Tazika ngango Maandiko inasema
Ningoyo ole nobobe. Ngoyo ole nobobe. Ningoyo oichanete. Ngoyo oichanete. Ningoyo okorwana na kwerera. Ningoyo okorwana na kwerera. Ningoyo oakirwe chingoma chitagwenerete akwe. Oakirwe chingoma chitagwenerete akwe. Ningoyo obalirete amaiso. Ngoyo obalirete amaiso. Nabare dini lakini nana babalirete amaiso. Tati. N'abantu abo bakona konywa edivayi yasikinga kichintambe. Bono iguri ichike Bibiliya ko rubarimo konyuki seneta. Tobaisa. Nabo bakona koligia konywa edivayi yo choganirie neyende. Bono. Ngate imara kama Simba plus Coca-Cola. Bono lichiko ngorugulire tobaisa. Tobaisa koligererie edivayi koyabalirire. Ngakia koba. Ekero ekobera asege kombe na koira na inse ngora. Omoelio nigo ekoroma bunengiti. Na korasa bunalirubi. Igogo koba moyo tako na koiba. Ayegenda ikaransa kanywe lakini nyonyorenge segine akorete ngaki. Nande igwa bunora akwe. Oyo orago take gugoita kiagara ya borwaire nabo botago ikere. Oyo orata gugoita agokuganyora atinda. Agaro monta atindire. Ngororare ligia ne libe. Okay, 2 Samuel chapter 13 verse 28. Oganyora atinda obeke beya. Akogorere byomo elio mangana yaerani. Maandiko inasema nyuma yemia talie hiyo. I said 2 Samuel 13 verse 28. Abisalomu. Ndio hiyo. Abisalomu ligo chaka. Abisalomu korusie gesiomba. Ayaiwa Abisalomu agachika basomba baye na begoteba yo. 2 Samuel chapter 13 verse 28. Oh, 28. Abisalomu agachika basomba baye. Akabatebya. Moligererie. Ekero Amunoni anyura atindire. Na moigwe ekero ndabatebye ngamuake Amunoni. Eliawo momoake kegima momoitakwe timuoboa inche nabachika ngamokorebo mobe abakongu na abaremu igogoko na konywa nago kanita konya gosiba biri bya Timotheo ayaboro kanywa marua lakini nyorenge kerora itwe iyogo itwe kero gwatindire igogoko be dini amangana yokora siba biri bike takora tingaki madera yanga na bangi na bakemba na baraba kona gosiba ngana atebi kunya konyugo ngasinginji oburwire obubwane mate oburwire mbondiete na igu manyagitari akoroka gosengaki ayatiga amangana yoburwaire onyenderia ino yarenge ya marua ayakanyuge ntoki tiakonya gotamera nande kanywanzi pi elindo yako goite onye gokonyaito nyaite mate bintu mbibere abantu ko bakorwana babere na boyo mako buyo nde bone ekike ko bwakirire chikura ko bomosacho ore moya sago konye naye familia egenderere ekiagera ekerura akwe bantu bakubulinga chibesa iri ngati gibengi iyo bakubulinga abana mbalinga banabwate mbatatu ngaibona basomire baikire aya oyo mone university oyo nde primary akande CPC gakare otemirinde egesa kugiatigaire na batebi kungangu atika chibesa ekimba agotegerera bone family negendo kiengenjo ntoche toligereria mangana 5 yengenjo akogere familia yagenderera oroko ba monto mani kabo monta bantu bagosemeria oyo orengerera tingana ki familia yeko genda na ki abana baye bagosoma unabone sukuru egoja koigorwa akona gwake hesabu otigire gwaka matisi akona kurusania arengerera tinga ino bagonza besukuku ko kimoina ega nande ko kimoina evisi nero ekiagera omwana nakoreta isana isato oyo nda nakoreta form 4 abande mbale gatiga ega abubonsi bamuganetie nanda bangi nambale na barabuchi korobi mosacho mokieli bwa musini oire bengi o deposit orente slip omoanga slip ene ya nyanjama nande libu sarasini eyene ya choni igeli bu 80 ekera abana bakumanura omongera na aro mokora agotyanga abana bane mwera kongo kwa eli tene na ngo kwa eli tali
ari kwa eria kogenda nkogenda arachikura itumo gaka kisiasa oi wogo wona ire ngako pocket ire ngako nganja anga siringi 300 chioka ngibana chirago korere okako mwana no monya guchikogora na ade kwe wogo ayarende nganja anga siringi 500 wana 500 na jiba sare koba isona bongo batenga neli ziarara lakini muri kuchina mwanja abane libweye kana mugo ikanjira mu bakade 500 na ende libweye igako bese kiombe siripwe chiabwate kobo ko chibwate libuta manini takora tinga ki omae tonya korengere tinga goko na gokorera umugake campaign elindo tigaroje koragera ye bueka ekera abana babara alikwe enyagitari oragende ntangani chindagera chiri chionse piokagere toraria ye bueka na chibago tangana gokani bagatengo mongena gando koro bwamba teneri sosa akoro bwamba tenenderema akoro bwamba tene motere ayetiga mangana ye mekono nginya me masini ya kanire ande baba tengo mongena ndo chenga toruareti nonye konyinyerete egento kikuchandete iyo koragera bobe kwabona tata abana kose konyenye ngatete abana ngosomi mbona barikirwa bakonga gen mongene masini yakanire iyo kwamererie masini noraira noje korie nyama anya gotage toje korie nyama egento gokora to base gokora bwadi bagatingo je korie ayo bueka bibilia gotebanga na bando simorigeti mokorerwe na inu mokorera barabiaba. Mwenyezi Mungu awabariki. Mambia ntoligererie chintakana ababoraka abamenyi amona abagomba, na siku ya kesho nitakuwa nikihubiri Kiswahili mpaka tumalize crusade. Imanye digose ndaburi totenene igo ndagose. Mochenu Nyasaye biyamana senge jowa kwanira mona intwa seruge koigweka magega tuamenyire maminjano kwani kwao bona bagaka sechinga cheito na boigora bangina biyamana senge nchiri ogiriao bono twasabiroto konya magana yatuyabeka se ebikorwa nekera bange bago tuligereria bacha sore batatebiringana ekero turagenda na inda sege pindi kende tuaburiri gore sanga mona intwe wanja kwao gokoreke bunura rira bebu ya sutole na kugo saba sieso oyoro motorio ito. Get the point. Take a step forward.